KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni June kha 28 ni in ah Zogam sung thuthang genna nei suk ni. Tua khit tak ciangin ah Pu Vung Pau in ah CNF te in ah thautawi Zogam sungah CDF Tonzang, Hualngo cihte a kipan Sihzang cihte thautawite pen bang hangin a pawlpi hiam cih ama ih muhzia a gennate zong a tawpna ah ngaihsutna nei ni. A masa in ah Zogam sung thuthang khat ah pen Huilap Zomi USA in ah nung in ah CNA te kiang panin ah hong suakta Sut Lam Khai kibawl nading sum le pai piakna nei hi ci hi. Zogam tangval Sut Lam Khai i galte CNF te kiang panin ah hong suakta khinin CNF te in a kepna ah nisim in ah vua in thausial phei khawng tawh khawng den in ah sat den uh, amau ih ut dandan in ah a bawlnate lim bawlsiat lua ahih manin ah a lu a mitte nidang bang thei nai lo in ah a gil lam zong nasa lua ahih manin a ngei bangin ah a hoih kik theih nadingin ah Huilap Zomi USA in ah dollar 1170 tawh panpihna kipia in ah tu in ah zato ah a kiansak thei ta ahi hi. Topa in ah damsiangna hong piaksak nadingin ah thungetna phawk ni cih bangin ah Huilap Zomi in ah hih Sut Lam Khai kibawl nading natveh nading a khak ahihna pulak khia uh hi. A kiman mawkmawk ziau pen hih bangin ah bawlsiat pen lem het lo hi maw? Bangzah takin ah i gal ahi zenzen hangin ah i that lum ziau le tua hi ziau in ah a thusit cih zong hi lo in ah pum bet pum vuak cih pen ngongtat nasepna khat in ah kei bang a tuat hi. Tua ciangin ah a ban ah Kawlgam lam panin ah Mizo gam lamah a paitote pen gamgi panin ah palikte in ah pen matpongten ID te pen laksak ta ding hi cih thu kiza hi. Hih vai-ah bangci danin ah na hong semto ding hiam? Gamgi pen a ut poi in ah kan ziauziau, kisitna mel zong om lo. Gamgi ah khauh lo in ah a ut peuhpeuh in kanto ziauziau cih bangin ah a omna hangin ah vankham sem a tam mahmahna dungzui in ah pen hih bangin ah gamgi ah matpongten ID te pen laksak nadingin ah geelna a nei ta uh ahi hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah galtai gina lote le vankham sem nasemte hangin ah Mizo gam paisuk paitohna pen nidang sangin ah haksa zaw ding ahihna kimukhol hi. Tua ciangin ah a ban ah zani video ah i gen khitsa ahi Kawlpi panin ah hong kahto SAC te pen Mualpi ah nasia takin ah CC te hi ta leh CB te in ah kipawlkhawm in ah va buluh suk uh hi. Hih vai tawh kisai in ah amau PDF lam pan hi ta leh kipawlna tuamtuam lam panin ah suahsakna nei lo hi mah leh Mualpi ah SAC te pen taimang, amau ih tunna mel zong kithei lo in ah a utna tek vawh kitheh zak mang hi ci in ah a gen zong om hi. Tua ban ah PDF Zoland Kim Tawng in ah zong ama ih Facebook tungah a galvan lahnate zong nei ahih manin ah amau lam pan pulak khiatna nei lo uh hi mah leh SAC te pen Mualpi panin ah a notkhia zo ta i uh cih thei hi. Hih kido kikapna sung panin ah CDF, CDM Sizin panin ah Thang Sian Khai in ah a nuntakna bei lo hi ci hi. Tua ciangin ah PDF Zoland lam panin ah zong mi li a matna zong a genkhia om hi. Tua bek tham lo hih mi lite tung panin ah sniper khat le thaulawng li kigawm in ah maw, thaulawng li kingah kha hi ci in ah zong PDF Zoland a lutte in ah a genna uh zong om in ah a video tawh suaksak uh hi. Hih SAC te ahih leh pen aana tawh lut loh phamawh ding cih tawh khangno tampi tak a lakte uh pa ahih manin ah tai theih nading hun hoih om nak leh pen a taimang uh ahi hi. 200 300 bang ahi zenzen hangin ah galkap kap nuam in ah a om pen tam het lo ahih manin ah hih bangin ah a 200 300 bang a phak uh hangin ah a kitheh thang mang uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah SAC te lam panin ah bangci danin ah hong kalsuan to ding hiam cih zong en toto lai ni inla. Hih SAC te om nawn kei leh pen lam ngeina kitawn thei ding hiam? Lam ngeina kitawn thei leh pen Tedim a diakdiak maw, Tedim a dingin ah pen nuamhuai mahmah ding hi. India lam pan lah van lut ding haksa in ah, Kawl lam pan lah van lut ding haksa mahmah ahih manin ah Tedim ah van man a khang mahmah ahi hi. Tua hi in ah hih galvai tawh kisai in ah PDF Zoland te lam pan hi ta leh kipawlna tuamtuamte lam pan in ah bangmah tuni tan ciang thu le la pulak khiatna om nai lo in ah amau i pulak hunhun in ah update bawl toto zel lai ni la. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in cin ah tuna banah Pu Vung Pau in ah CNA te in ah Zogam sunga thautawi nengnengte a kipawlpihna ama i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni. CNA, CNF ten i Chin pyine i khamtung gam i cihcih pen bangci hong kimawlpih hiam cih pen ngaihsut huai in ah tua pen tawm i gen ding a, a diak in ah bang thulupi nei ding i hiam cih leh CNA, CNF ten i Zogam sungah CDF Tonzangte ahi zongin ah, Sihzangte ahi zongin ah, Hualngo ram a cihte, Puite makaihnate bang ngaihsutna hanga panpih, kipawlpih ahi tam cih thulupi hi ding hi. I thulupi dingin ah tua thu gento ding hi hang. CNA, CNF te i deihna bang hiam, tuate a panpihna uh bang hanga panpih hi ding hiam cih pen tuni i thulupi hi ding hi. In tua ma deuh in ah, tua ma deuh in ah i gen nop in ah CNA, CNF ten i Zogam hong kimawlpih dan amau ka sakuat pen tawm neu ci khat gen masa ding hi hang. Tua hi leh i Zogam lamah hong gamtat dan uh pen Tonzang CDF te zong, Sihzang te zong in ah, Hualngo ram te zong in ah a panpih dan uh a deihna kitel zaw deuh lai ding ahih manin ah tua thu gen masa phot ding hi hang. I Chin pyine sung i khamtung gam i cihcih pen bang hanga i CNA, CNF ten koicing kimawlpih hiam cih i et toh tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh CNA, CNF te i lungtuppi taktak pen Kawlgam hun hong hoih takteh Chin pyine sungah i gengensa mah bangin ah ei khalkhatte thuneihna hisak ding, khalkhatte a lianpen hi ding, ei thuneihna hi ding cih a deihna uh tawh a taktak Chin pyine gambup i khamtung gam i cihcihna teng pen hong vik in ah hong kimawlpih uh hi. Bangci vik uh hiam cih leh a diakin a masa in ah Tongpai lam, Zotung Zophei cih lam, Mara lam, Mindat lamte vik masa in ah, bang hanga vik masa hiam cih leh a vik masakna uh a dang om lo in ah hih lamte pen khauh pai thei nuam mahmah ahih manin ah hihte zo phot ding. A masa in ah hih lamte zo phot ding in ah i zawh khit tak ciangin ah Zomite tenna lam pen hih ding. Tua hi leh baih mahmah ding cih pen amau mu hi. Amau a muh mah bang un ah amau pen i Tongpai lam i cihcih lam hong vik masa in ah, hong hih masa, hong kap masa un ah bangci kap zong mawk kap pah lo in ah bangci kimawlpih uh hiam cih leh amau le amau pen kikap theih nading lampi zonsak hi. Tua a zonsakna uh a bangci zonsak hiam cih leh kumpi galkap SAC kumpite pen kap ding hi hang. I kap kei leh pen i Zogam, i Chin pyine sungah ei Chin minamte i thuneihna om thei lo ding hi cih tua khaici amau lakah tuh in ah, tua khaici tawh amau minam teng hong kikhensak dingah hong kipan hi. Hong kipat mah bangin ah amau zong lawhcing phial ci ding ci ni. Lawhcing phial in ah, i i tongpai lam a te zong i Zotung Zophei Mara Mindat lamte amau le amau ong kikap ziahziah hi. Tua ong kikap theih nading uh a bangci kimawlpih lai uh hiam cih leh amau CNA te mahmah in ah SAC galkap kumpite pen Thantlang a te ong kap hi. Tua evidence ding a, a muh theih ding uh a kap kei uh leh amau pen amau i sawmna bangin tung lo ding. I lawmten no zong kap lo in ah ko ong kapsak cih kha ding ei teh ci-in ah Thantlang a galkapte tawmvei sung ong kap uh hi. Ong kap hangin ah amau pen a kap suak nuam hi peuhmah lo in ah, a do suak nuam hi lo in ah hun khat sung ong do in a mitsuk tuahte uh SAC galkap kumpite i kap kei leh ei Chin Pyine sungah ei i nam ei en pen bangmah sep theih kinei lo ding hi cih tua khaici pen a posak nading a pen amau pen SAC galkapte tawmvei ong kap in ah ong khawl ziau uh hi. Tua mah bangin tua a kimawlpih dan in ah ong tai tawh in ah i khang lam a Mindat lamte, Mara lam, Zotung Zopheite zong amau teng pen ong kikap pah ziahziah in ong kinuai pah ziahziah uh hi. A khaici ong po uh hi. CNA, CNF te ah pen tua kikal leh amau lam i gensa mah bangin ah Mindat lamte zong a kuakua pen amau Mara lamte ong pilvang kik in ah thu ong ngaihsut kik vat uh ciangin ah hih CNA, CNF Khalkhate i, Hakhate i kimawlpihna a ngian uh ci ni, na mukha pah in ah tua panin ah amau kihei in kihemkhia pah in ah hihte suktuahna sungah awk kei ni ci-in ah amau pen a mit hong vakin khua ong muh tak uh teh CNA, CNF te tawh ong kipawl nawn loin SAC galkapte zong a kap uh zong a beisa a CNA, CNF te i kimawlpih dan in ah ong kap nawn lo hi. Tua tak ciangin ah amau sung pen kilemna, amau minam khat le minam khat pen a kikapnate ong khawl thei uh hi. Ong khawl tak ciangin ah amau gam lam pen nuam hi. Tua ong khawl theih mah bangin ah CNA, CNF te Hakhate i ngimna pen ong kipelh tak ciangin ah CNA, CNF te pen Tongpai lamah, Mindat lam, Zotung Zophei Mara lamah pen thu ong nei zo nawn lo, thu ong nei zo nawn lo uh in ah i kimawlpihna pen, i khaici tu pen hoih po kei ci-in ah amau pen thei ahih mah bangin amau tua lamah ong letsuk ngam nawn lo pah hi. Amau tua lamah ten zong na deih nawn lo pah in ah no ngian sungah no i khemsan ko gamta in ah tawmvei ko le ko bang kikap in ah a si a bai ki-om zihziah hi. Tua ahih mah bang no kimawlna sungah ko ut nawn kei ung, no tualpi sungah ko kimawl nuam nawn kei ung ci-in ah CNA te a deih nawn loh tak uh teh CNA ten thu ong nei zo nawn lo in ah i Chin Pyine Tongpai i cih lamah pen amau thu neihna nei zo nawn lo ahih manin ah ong khawl in ah amau gam sungah CNA, CNF te in thu nei zo nawn lo in amau le amau teng kilem in nuamtakin om thei ta uh hi cih mu hi hang. Tua kikal le CNA, CNF ten bang lungsim ong nei leuleu hiam cih leh hih i khang lam, i Tongpai lamte i kimawlpihna pen lawhcing zo lo in ciangin ah koi lamah kimawl leng lawhcing ding hiam cih ong ngaihsun ong ettoh tak uh teh Zomite i tenna Zogam sungah hih Zomite pen khem kik ni in ah kimawlpih ding hi hang. Hihte pen khem leng pen hihte in ong um ding hi cih pen amau mu lo mahmah in ah ong khuadak tak uh teh hih Zomite kikhem zo ding hi cih ong mu hi. Ong muh tak uh teh ong khem takpi in ah ong kimawlpih takpi in bangci in kimawlpih hiam cih leh CDF Tonzangte ong kipawlpih in, Sihzangte ong kipawlpih in, Hualngo ram te hong kipawlpih uh hi, hih thum hong kipawlpih uh hi. Hong kipawlpih tak uh teh bangcin kipawlpih hiam cih leh, den a i gensa mah bangin ah SAC kumpi galkapte kaphuan ding hi hang. Lau kei un, pangkhawm ding, ko tawh pangkhawm ding in kap ding hi hang. Tuate ei hong bawlsia nuam i kim i pam a om leng, ko hong panpih ding, nusia vet lo ding hi hang, lau kei un, ko tawh pangkhawm ding, ci-in ah genpih uh hi. A genpih tak uh teh CDF Tonzang hong thukim in, Sihzangte hong thukim in, Hualngote hong thukim ahih mah bangin, amau pen mahamei in bawlkhawm pah uh hi. Kipawlna hong bawl tak uh teh bang om hiam cih leh, amau pen a lubawkpi, a makaipi ahih mah bangin, amau pen amau policy sungah, amau a chikhan upadi soihna sungah pen tua teng kipawlna teng hong koih uh hi. Tua hong koih tak uh teh bang ci hiam cih leh, hih Zogam lamah, Chin Pi Ne miaupai lamah pen vai khat peuhpeuh le CNA te a makai hi ding ung a, nidang teh vai khat peuhpeuh ah, vaihawmna khat peuhpeuh om leng CNA te theih lohna bangmah kisem lo ding hi cih pen amau thukimna nei uh hi. Tua mah bangin ah Tonzang CDF, Sihzang Hualngo te na leng pen amau CNA te khutnuai ah ngom lian ta hi. Ngom tak teh CNA, CNF te cih bangbang a a kalsuan ung kul hi. Bang hang hiam cih leh amau a makai hi lo ahih man, makai khat amau tungah om ahih manin tua makaite cih bangbang a a gamtat hong kul ta mawk hi. I kim i pam ah hong buaisak ding ahi thautawi khat peuhpeuh om leh kap ding ci-in ah tuate kap pah uh hi. A diakin CDF Tonzang in bang ziatal te, AA te kap pah in ah, tuate Hualngo ram puite ten zong ziatal te mah tawh kikap uh hi. Bang hang hiam cih leh CNA ten pen Zogam lam, Zomite tenna lamah thu nei nuam ahih mah bangin, hihte thu ka neih theih nadingin ah ci-in ah, den a i gen mah bang hihte koici leng kikhen thei ding hiam? A minam huh a kithutuakna panin koici leng kikhen kham ding hiam cih hong gel to pah un ah, SAC te mipi in ah tu ta diakdiakin zong pen bang mawhsakna om hiam cih leh ZRA ten pen SAC galkap kumpite a kap mateng uh Zogam sung kilem nam lo ding hi cih pen mi tampi in i gengen pen a dang hi lo in ah CNA te hong kimawlpihna ka sakuat pen a kitel lo hi zaw hi cih pen a gen nuam phapha lai hi. Bang hang hiam cih leh CNA ten bang cih minam hong suktuah hiam, ei le ei hong suktuah hiam cih leh CNA te i hong suktuah dan pen SAC galkapte a kap lo peuhpeuh pen tawlanzi nasem hi lo in ah ei mipite a ding gimna hong pia thautawite hi lel hi ci-in ah hong luanmu ahih mah bangin hong gen in ah Zomite hong khem ahih manin mipi tampi in ah tua pen a man kisa in ah SAC galkap kumpi a kap lo peuhpeuh pen tawlanzi nasem hi lo hi ci-in ah Zomi sungah deihtak tua khaicing tuh tak uh teh Zomi a tamzaw in zong tua mah kisa in tu dong in ah ZRA te pen minsiatna a kipia pen a bulpi pen SAC galkap kumpi, Kawlgam galkap kumpite kap lo uh hi cih hi. Tua pen bang hang hiam cih leh koi pan hong pai hiam cih leh CNA te i ka sakuat hong khemna uh hi lel hi cih pen kitel mahmah hi. Tua tawh hih kei leh hih Zomite kikhen kham zo lo ding hi cih pen amau CNA, CNF Hakha ten mu ahih manin tua kuat tawh hong hih takteh Zomi sung kikhen kham pah zihziah hi hang. Chin Pi Ne tongpai lamte danin ei kipil thei lo ahih mah bangin ei pen i kipumkhatna pen hong khenkham zo pah in ah, hong khenkhat ban ei pen kipumkhat kik ding, kigawm kik ding hih CNA, CNF, Khalkha, Hakha te hong kimawlpihna hi cih kiphawk lo in ah CNA, CNF te cih dandan ah tu ciangciang kikalsuan to lai hi Zogam sungah. Tua dungzui a CNA, CNF ten hih thu i gen toh takte i thulu mah bangin ah CNA, CNF ten CDF Tonzang, Sihzang, Hualngo ram a cihte pen bang hanga kipawlpih nuam hanga bang hanga panpih hiam cih i et toh takte a deih uh Zogam sungah om in, a deih mahmah uh thu nam nih om in ah, a tisa in gen leng hun sawt ding ahih mah bangin thu nam tampi om kawmkal panin ah thu bulpi nih gen to ding hi hang tuni in ah. Bang om hiam cih leh CNA, CNF te i deih bulpi nih pen i Zogam sungah, i Zomite sungah hong kipumkhat lohna, hong deihna bang hang hiam, hong suktuahna uh bang hang suktuah hiam cih pen om in, tuate hong suktuah theih nading uh a den a i gen mah bangin ah SAC galkap kumpi a kap lo peuhpeuh pen tawlanzi nasem hi lo in ah i gam i mun i mual mipite hong gimsak, hong buaisak nuam hi lel hi cih tawh mipi hong luanmu masa in ah hong zo uh hi. Hong zawh tak uh ciangin ah ei Zomite kibilvak lo, i ngaihsutnate Chin Pyine tongpai lamte bang lo i hih manin ah kitelhak mahmah in ah tu dong CNA te khut sungah kiawkawk lai hi. In, amau pen Zogam Chin Pyine sungah a khanglam hun a thu nei zo nawn lo i hih ciangin ah i saklamah Zomite khem in ah tuate pen phelkham in ah ei khut sungah koih leng Kawlgam a deihna taktak uh tun gen to ding hi hang. Kawlgam in ah hun hoih khat hong tun teh hih tongpai lamte bangmah i sep zawh loh hang, hih miauhpai lamah Zomite pen ei khut sungah koih zo photphot leng Chin Pyine pen a lulu in ah ei khut sungah om hi. Ei thuneihna pen Chin Pyine sungah seh thum sawt seh nih thu kinei zo hi cih pen amau mu lo mahmah ahih manin Zomite hong khem in ah Kawlgam hun a hoih takteh Chin Pyine gambup ah amau a lian pen, thunei pen ahih nading a ut man mu a, Zomite hong khem in ah Zogam sungah ei teng hong kikapsak hi mawk hi. Amau tua pen hong ei le ei i kikapkap theih nading a CNA te, CNF Khalkhate in bang gen hiam cih leh tua a kipawlpih uh Tonzang CDF ahi zong, Sihzang ahi zong, Hualngo ramte ahi zong, no pen le ko pen kop ding in ah, no i galte ko gal hi ding, ko hong kappih ding, ko a makai hi ding ci in ah hong hih tak uh teh tua kipawlna thum, thautawi thum ten zong CNA te muangin, ena zong tamsa, a vui a tang, galvan teng hoihsa uh ahih man, muang ahih man pang, a pang uh bel pah hi. A pang uh a belh mah bangin ah CNA te i gelna hong tangtung toto ta in ah, mailamah Kawlgam hun hong hoih leh i gengensa mah bangin Chin Pyine sungah Khalkha gam le Zomite tenna Zogam sung tengah CNA, CNF, Hakha te thuneihna hong hi kha ding hi cih pen i kikhel kei a, CNA, CNA te khut sungah i om om leh tua hong tungto ding hi cih pen mu hi hang. A gelna uh nambat khatna tua hi. CNA, CNF te gelna nambat khatna ah Kawlgam sung hun hong hoih a le Chin Pyine sungah seh thum sawt seh nih pen ei Hakha lamte khut sungah om ding hi cih pen omsak zo ding hi hang, i omsak loh phamawh hi ci in ah gelna hong nei in zong tu in ah Zomite sungah kipawlna thum bangin a pu in nei ta mah bangin ah Zomite sungah pen Hakha, Chin Pyine sungah pen Hakha le Zomite tenna Zogam sungah thu hong nei ding in ah tu in ah amau hong kipan khin in ah zong pawl thum in pawlpih khin i hih mah bangin ah hun hoih khat hong om leh amau gimna nambat khatna a tangtung thei ding dinmun hi ta hi. Nambat nihna bang en leuleu hiam cih leh CNA, CNF ten et dan uh pen, hong kimawlpih dan uh pen, Zogam sung a deih dan uh pen, khatna thuneihna hi in ah, nihna ah bang en uh hiam, bang deih uh hiam cih leh Zogam sung Chin pyine sung et tak uh teh koi lai-ah sipuazi lai, sipuazi hoih hiam ci et tak uh teh Zomite tenna Zogam sungah panin ah India tawh kikawmna sipuazi hoih mahmah hi cih hong mu uh hi. Manipur ah la kizom thei, Mizoram tawh la kizom thei. Lampi sipuazi lai pen hoih mahmah mu ahih man hih sum muh theihna lampi Zomite tenna Zogam sungah om ahih mahmah hih khahsuah vet lo ding hi hang. Kawlgam in hun hoih khat hong tun teh hih sipuazi lai pen i khahsuah khak ngeingei leh ei CNA, CNF Hakha ten sipuazi ah kiniam ding ahih mah, kiniam, niam ding ahih manin hih sipuazi pen khahsuah lo ding, hih sipuazi lai hoih, kizopna hoih, lanpan settuai a hoih pen, sipuazi lai a hoih pen koi lai hiam ci et tak uh teh Zomite tenna Zogam sung ahih mah bang tua pen ngah loh phamawh in ah hong hanciam uh hi mawk hi. Hong hanciam mah bang uh a, den a i gensa mah bangin Zomite kipumkhatsak lo ding, phelkham ding. Phelkham leng ei thuneihna om ding. En thu nei leng hih sipuazi lai na leng ei khut sungah hong om ding cih musit set huai mah, ahih mah bangin amau pen Zomite hong kimawlpih in ah bangci zawh ding cih hong ngaihsut uh teh den a i gen mah bangin ah kipumkhatna pan kipumkhatsak lo ding in ah ko hong panpih ding ci leng hon khat ei lamah hong tai ding ahih manin en pen tua kizo ding hi cih mu huai mah bangin ah tun tua mah bangin tua muh mah bangin ah Zomite sungah thautawi kipawl thum CDF Tonzang, Sizang, Hualngoram tua teng in ah kipawlpih pan ah amah tu in ah mailam ah den a i gen mah bang Kawlgam hoih leh tua thum tawh amau Zogam sungah hong om in Zomite tenna sung hong let sawm uh, amau thu thu hong zat sawm uh hi ta hi cih pen kitel mahmah hi. Tua kipawlna thumte tungah amau a lian pen ahih mah bangin CNA, CNF Hakhate i thu thu in ah Zogam sung Zomite tenna Zomite pen kihei kawikawi ding in ah a gelna uh hi cih pen kitel mahmah hi. Nihna ah sipuazi tawh kisai pen Hakhate ei CNA, CNF Hakhate khut sungah hong om leh ei tungah a khawn tampipi in ah kipiasak ding. Zomite ahi zong kuakua ahi zong in ah tua sipuazi lampi ah ei a lian pen ei a thunei pen hi ding hi ciang in ah ei sungah sum hong lut den ding hi cih pen amau mu huai manin tua pen khahsuah vet lo ding sawm ta hi. Tua ahih mah bangin Zomi u le nau kuamah ciat aw, ngaihsun pha mahmah leng uh ting. Hih CNA, CNF Hakhate hong kimawlpihna kuat pen thei mahmah ta hi hang. Zomite tenna gam sung tengah thu nei ding, a sipuazi lai tengah ei a lian hi ding, thu khempeuh ei khut sung om ding cih deihna tawh amau pen na hong sem hi in ah Zomite kipumkhat theihna ding panin ah hong phelkham zo hi mawk ta hi. Tua pen tu in ah hoihtak ngaihsun in ah hih CNA, CNF te i hong kimawlpihna pen panin ah taikhia in ah amau bawlung kuan, amau bawlung tual panin paikhia in ah, den a i gen mah bangin ah Tongpai lam, Mara lam, Mindat lamte paikhiat bang paikhia in ah amau tawh kipawl nawn lo in ah hi leng Kawlgam hun hong hoih takteh Zomite in i gengensa mah bangin i mualte ah ei le ei in na sem thei ding hang a, sipuazi tawh kisai zong ei khut sung hong om ding a, thuneihnate hong ei khut sung mah hong om ding hi. Tua hileh ei a dingin i tungah mi a omsak a nuam zaw kei tam maw cih pen ngaihsut huai mahmah hi Zomi u le nau kuamah ciat. Tu-in ah tu tadih dinmun lian bangin ah Kawlgam hong hoih lian hileh pen Zomi Zogam sungah pen thunei penpen ding i muh lianin ah tu lian laitak CNA, CNF, Hakhate khut sungah Zogam sung a om lian hi cih pen zaza hi mawk hi. Bang hang tua kici thei hiam cih leh Zogam sungah Zomite lakah thautawi thum in ah pu in nei ahih mah bangin tu tadih dinmun Zogam sungah thu bangmah i neih zawh lohna pen CNA, CNF ten hong neih den pen mu khin hi hang. Tua ahih mah bangin ah hih thu pen hoihtak ngaihsun leng Kawlgam hun hong hoih taktak leh i Zogam, ei Zomi, i Zomite tena i Zogam i cihcihna sungah ei Zomiten thu kinei zo lo ding a, i gam veng ahi Hakha CNA, CNF te khut sungah i Zogam hong tung ding a, sipuazi lai khempeuh, nak khempeuh amau hong lian, hong len dingin lutang pin om ding pen i phal mah hiam? I ut mah hiam? Ngaihsut huai mahmah hi. Hih CNA, CNF te i hong kimawlpihna kuatpanna pengkhia mengmeng leng hoih ding hi cih pen u le nau Zomi a kuamah ciat pen hong gen nuam phapha ing. Tuni i thulu mah bangin ah CNA, CNF ten CDF Tonzang, Sihzang, Hualngo te bang hanga kipawlpih a, bang hanga panpih uh hiam cih a thulupi i et takteh a deihna bulpi uh pen Zomite tenna Zogam sungah ei a lian pen hi ding, sipuazi khempeuh en len ding, ei thu thu hi ding hih Zomite tenna Zogam sung cih amau i lungtup, amau i pantai hi ngiat hi cih pen i theih mahmah ding hi. Tua pen zaza man sitset hi. A khang lam, tongpai lam i cih lamah dena ka gen mah bangin ah thu nei zo nawn lo uh ahih mah bangin thu a neih zawh loh ban maw bang om lai hiam cih leh AA te, Zakhai galkapte lauhuai mah bangin tua lamah na sem nawn lo in ah kikhin khia mang ta uh hi. In amau pen Zomite tenna lam Chin Pi ne miauhpai lamah tu-in ah hong naknawt mahmah na uh pen hihte lamah ei pen ei za tha tom lo ahih ciangin ah amau sungah amaute khenkham in ah i khenkhat khit teh tua ei lakah pawlkhat guang ziau leng Zogam sung ei khut sung hi cih pen mu lua mahmah uh mah bangin tua tawh hong taipih in hong kimawlpih in ah Zomite zong tu amau CNA, CNF te, Hakha te ngian pen kithei lo kilel mahmah in tu dongin ah Hakha te i cih dandan in ah Zomite sungah thautawi kipawlna thum bah a kiheihei hi. Tuate pen manlang theithei in ah kiheikhia in ah CNA te khut sung pan kiheikhia in Kawlgam hun hong hoih takteh tuate tawh i kipelh hun hong hoih mah i kipelh zawh kei leh Kawlgam hun hong hoih teh tuate tawh i kipelh sawm hang kipelh zo nawn lo ding hang a amau bang ci ding. Nidang in ah ko tawh mahameih kipawlna i bawl lai bangteng thu om hiam? Ko pen na gal huh, na kim na pam vom buaisak khempeuh hong dopih ding, SAC galkapte hong kappih ding. Ahi hangin ah Zomite tenna Zogam sung pen ah ko thuneihna om ding cih tua i thukimsa i cing hi ding in ah kinial theih nawn lo ding hi. I nial nop hang nial zo lo ding. Genteh i nial zong a vui a tang ci leng amau hat zaw ding. Mi en a ci leng amau tam zaw ding. Tua ni takteh ei a ding hamsa mahmah ding. Tu lian laitaka kipelh kheh mengmeng thei leng pen hih CNA, CNF te, Hakha te khut sung pan lengkhia thei mengmeng leng pen tu lian laitak a hun om laitak hi. I lenkhiat kei a, amau tawh i kizopzop leh Kawlgam hun hong hoih takteh Zogam in ah tuak ngeingei ding hi hang. CNA, CNF Khalkhate i thu man loh hong phamawh ding a, CNA, CNF ten Zogam sungah thuneihna khempeuh la ding a, sipuayi, cianmayi na khempeuh amau lubawk hi ding in ah, en pen CNA, CNF, Hakhate mai en in ah amau khutnuai ah kiom den ding a, na khempeuh ei thu in ah Zomite in kilen thei nawn lo ding ahih mah bangin ah, a diakdiakin CDF Tonzang ahi zongin ah, Sihzangte na hi zong, Hualngote na hi zongin ah, tu lian laitakin hih CNA, CNF te khut sung panin ah hong kimawlpih, hih bawlung hong suihpihna panin ah manlang in ah i lungsimte ngaihsun in ah kihemkhia ni cih pen tuni in ah kigen phapha hi hang ei guai. In tua i cih mah bangin ah CNA, CNF ten, Hakha ten, Tonzang CDF ahi zong, Hualngote ahi zong in ah, Sihzangte ahi zong, hong kipawlpihna uh pen a dang hi lo in ah, Zomite tenna Zogam sungah thu a neih nop man uh leh sipuayi khempeuh amau khut sungah a koih nop man uh a, na khempeuh Zomite sungah thautawi kipawlna thum bang hong panpih uh hi lel hi. Hong it taktak uh hi lo in ah, hong deih taktak, hong ngai uh zong hi lo in ah, a thuneih nop man uh a hong panpih hi lel hi cih pen kitel mahmah ahih man mah bangin ah, a diakdiakin ah CDF Tonzangte na hi uh zong in ah, Sihzangte na hi zong, Hualngote na hi zong in ah, hih panin ah kikhelin paikhia in amau kimawlpihna tualpi panin ah ei i tualpi ah ei le ei in ah thuneih theih nading dinmun ah kiheikhia mengmeng ding hi hang cih pen tuni in ah a kigen nuam mahmah hi hang ei guai. In tua i cih mah bangin ah CNA, CNF ten panpihna pen hong it hi lo in ah, hong bawlsia hi zaw in ah, Zomi Zogam a ding hamsatna hong piak nop man uh a tu laitakin ah ei hong kipawlpih hi ziau zaw hi. Zogam sungah amau thu a neih nop man uh, na khempeuh a let nop man uh a Zomite hong kipawlpih, thautawi pawlkhat pen kipawlpih hi lel hi cih pen telhuai mahmah hi. Zong a man mahmah thu hi cih pen kitel mahmah ahih man mah bang Zomi u le nau kuamah ciat in ah hih thu tel in ah mu leng cih deihna tawh tuni video live khat a bawl hi hang in ah, hih thu pen hoih takin Zomi khempeuh ngaihsun ding hi hang. Hun khat teh Kawlgam hun hoih ding a, ei le ei in ah ukna le na khempeuh i Zogam, i tenna gamte ah thu i neih nop leh tu in ah kikhel hun laitak hi. CNA, CNF te khut sung pan in ah i lenkhiat hun laitak hi cih pen a kiphawk thakthak hi hang ei guai. In ah lungdam hang in ah tua teng a kigen to hi ni. In i thulu om mah bangin ah tua teng a kigen to hi hang in ah, in kong thum nop khat ah Zomi kuamah ciatte in ah i Facebook page te ah zong follow te na bawlsak lai un la, a beisa bawlsak mi khempeuh tua zong lungdam hong ko sem, hong ko phapha ing in ah, hong bawlsak nai lote in hong bawlsak lel un. I bawlna hang in ah no tua follow te, like te na bawlna uh hang in ah bangmah supna om lo ahih mah bangin follow te, like te na bawlsak hamtang un la. Tua ciang in ah i YouTube zong a beisa ciangah Vung Pau channel ci-a a om pen tu in ah Tongkum Media channel ci in ah laih i hih mah bangin ah i YouTube min zong Tongkum Media cih tua hi to ta in ah, i YouTube ah zong na hawhsak tangtang un la, na etsak tangtang un la, a diakdiak kong thum nop ah subscriber pen tua sung pen kah nawn mel lo ahih mah bangin ah subscriber pen YouTube ah na bawlsak hamtang un cih pen hehpihna tawh hong ngen hing maw. Hehpihna tawh Zomi a kuamah ciat in ah subscriber na bawlsak na meksak hamtang un cih pen hong thum phapha ngei guai, lungdam hang ei. Mailam ah zong kimu to zel ni in ah, zani ka thungaih khat ah pen Oman a om Zomi numei khat pen a kibawlsiat dan le a agent te i om dan a man lo khat tong mu ing in ah, tua vai zong ka lungsim hong zo pian in ah, mailam ah hih thu a lem le gen to ding zong sawm ni in ah, tua kikal ah i Zogam vai zong in ah i galvaite om le la tuate hih to zel ni in, tua zong lunglut khat, lungsim khat a om Ahih manin mailam ah hih theih leh gen toh sawm leng, Zomi puaisa sem khempeuh, agent sem, agent khempeuh in ah thu i tel mahmah ding hon khat kigen to nuam hi hang cih tua khat mailam a dingin maw. Tua zanek i thuzak dungzui in ah Zomi tektek hianga bang hanga haksatna hi dana kituaksak i tam. Agent sem, puaisa sem khat ei leng a kician tak ngina takin ah om kul hi cih tua thu teng dong mailam ah kikum to zel ni ei.